Udah ya, Kak. Udah ya, Kak. Udah nggak bisa ya. Turun lagi. Syalom. Amang inang, remaja naposo bulung, na mandohoti parmingguonta apala di tingki on, songon i nang na mangihuthon marhite live streaming. Tapasada ma rohanta, tapungka ma parmingguonta, tapuji Tuhanta marhite ende nomor 18, ayat 1, 2 dohot 6. Ungkap bahan au muli bagas ni Debatangki, ai tusi do au naeng muli ganup jumpang minggu i. Hulului do disi ari ni Debatangki. Nunga ro au, o Tuhanku, tumahon tu Ho muse. Ai di bagas ingananmu las ni roha do sude. Sai boboti do angka ai pajoromi dison. Sai parlinggoman rohangku, asa dok sai suruon tu rohangku, las ni parpadiai. Asa sai tongtong hubereng tangiangku ende pe. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do didok Tuhan Jahowa: Jouonna ma Ahu, jala alusanku ma ibana. Sai dongananku do ibana jumpa hagogotan, paluaonku do ibana jala marmulia ibana bahenonku. Sai pamahmahonku do ibana sarimatua. Martua do na hundul di pangondingan ni na tumimbul i, jala na mian di linggoman ni pargogo na so hatudosan, na mandok tu Jahowa: Haporusanku jala partanobatoanku do Debatangku, marhaporusan tu Ho do ahu. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Amanami parasi roha na sumurung, Debata ni hatuaonnami, huingot hami do di angka ari on panaonon dohot hamamate ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Pahibul ma rohanami jala parbadiai mamingkiri sude na tinaonna i. Patandahon ma tu hami dosanami, asa diarsakhon hami rohanami, asa hupompomi hami hisap-hisap dohot sangkap-sangkap ni rohanami, jala asa hupasaut hami lomo ni roha ni na manobus hami, asa martua hami marhite sian i ro di saleleng ni lelengna. Sai patupa ma i di hami marhite-hite Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu sadari on, i ma patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i, di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do: Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta di ajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. O Tuhan Jesus, o Rajaku, tangihon Ho naposomu, naeng topotanku do dosaku. Huhut sigomgom tano on, ai naeng margoluh tondingki, marhitehite mudarmi. Godang do dosa ni tanganku, rohangku pe gok dosa do. Nang mata pe nang pamatangku, huhut tarigop dosa do. Sai sesa nasa dosangki, marhitehite mudarmi. Tatopoti ma dosanta tu Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami, huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i di jolom. Tatap hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosa. Ise be mangaluhon angka na pinillit ni Debata? Debata do na mamintori. Ise do na mandabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata na gabe turpuk epistel di bagasan minggu on, i ma sian 5 Musa 26 ayat 6 sahat ro di ayat 10a. 5 Musa 26 ayat 6 sahat ro di 10a, tajaha ma marsikap sorin. Alai ro ma halak Misir mambahen na so uhum tu hami, jala dirupa hami, jala diampehon ulaon na poran tu hami. Debata ni ompunami, gabe ditangihon Jahowa do soaranami, jala marpanatap rohana di panangolan, hangaluton dohot hagogoon na huahap hami. Dung i ditogihon Jahowa ma hami ruar sian Misir, marhite sian tangan na gogo, dohot marhite sian botohon na toltol, dohot marhite sian hasonggoton bolon, mardongan angka tanda dohot halongangan. Nuaeng pe, ida ma, ahu mamboan patumonaan ni parbue ni tano na nilehonmi tu ahu, ale Jahowa. I do sahatna. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta. Na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, Amana i pargogo na so hatudosan i, disi ma Ibana manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting di Minggu Invocavit, 6 Maret 2022. Na parjolo, tema Minggu. Goar ni Minggunta sadari on i ma Minggu Invocavit dohot tema Malua do ganup na manjou goar ni Tuhan i. Na paduahon, dakdanak na sorang. Na di ari Senen 14 Februari 2022, dibasabasahon Tuhanta do dakdanak boru di keluarga ni amanta Martin Tumpal P. Pardede, inanta Labora Sri Hayati boru Aruan. Inganan nasida Perumahan Green Vitara Blok D nomor 8 Cipayung, Depok, NIR 1739, masuk tu WIK 7 Laodikia. Hipas do dakdanak i songon i nang natorasna pe. Na patoluhon, barita habot ni roha. Na di ari Selasa, 1 Maret 2022, nunga jumolo marujung ngolu amanta Pandita Midian M. Manullang, S.Th., umur 70 taon. Na hinabaluhon ni inanta Nursia W. boru Napitupulu. Inganan nasida Perum Permata Rubi 3, Blok B nomor 10, Sawangan, Depok, NIR 1857, WIK 11, Jeriko. Tu udean di bona ni pasogit. Tubimu ma tarapul keluarga na tinadingkonsa. Paopathon, pendaftaran parguru malua angkatan taon 2022-2023. Mamungka ari sadari on, Minggu 6 Maret 2022, dibuka ma pendaftaran parguru malua reguler angkatan taon 2022-2023. Tu angka natoras dohot parsiajar parguru na naeng mandohoti asa boi ma melengkapi pendaftaran i, i ma fotokopi akte pandidion dohot surat pengantar sian sintua WIK na B. Palimahon, pasahat ulos hatuaon 70 taon. Di ari sadari on, Minggu 6 Maret 2022, dung simpul pasahathon pelean paduahon, pasahaton ni hurianta do ulos hatuaon tu opat halak amanami inanami naung marumur 70 taon sahat tu Minggu 6 Maret 2022 sadari on. Na paonomhon, pelantikan panitia pengadaan kendaraan bermotor. Di ari sadari on, Minggu 6 Maret 2022, dung simpul pasahat ulos hatuaon 70 taon, patupaon ni hurianta do pelantikan panitia pengadaan kendaraan bermotor operasional HKBP Depok 1. Susunan ni panitia boi ma tajaha di lembaran na pinarade ni hurianta. Domu tusi di siala marhalangan uluanta Pandita Jackson Sirait, jala dipahombar tu protokol kesehatan na pinamasa ni hurianta, pelantikan panitia niuluhon ni Inang Pandita Juliana Jae na mewakili Pandita Resort. Taboan tongtong di tangiangta, asa tumibu marhahipason uluanta Amang Pandita Jackson Sirait, suang songon i saluhut ruas ni hurianta be. Na papituhon, dung simpul tingting, tapaihutihut ma panorangion sian seksi sikola minggu, domu tu parture ni parheheon sikola minggu sahat tu Paska. Na paualuhon, tingting na so jinahahon dohot barita parhepengon, tajaha ma di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite kode respon cepat, QR code, naung adong di ganup bangku hundulanta be, dohot marhite grup WA kelompok partangiangta. Songon i ma tingting masa di hurianta di bagasan minggu on, sai dipasupasu Tuhanta ma i tau sangap di goarna. Shalom, selamat hari Minggu untuk kita semua. Kepada Inang Pendeta Juliana Zai, Amang dan Inang Parhalado, serta Amang, Inang, dan teman-teman Naposo serta remaja yang kami kasihi. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita, Yesus Kristus, karena pada hari Minggu yang indah ini, kita dapat beribadah bersama-sama, bersekutu, serta memuji dan memuliakan nama Tuhan. Pada hari ini, perkenankan saya, Yohana Boru Manalu, mewakili Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko, ingin menyampaikan panorangion terkait dengan kegiatan Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko. Jumlah anak sekolah minggu HKBP Depok 1 dan Arko per minggunya rata-rata berjumlah 300 anak dalam ibadah online yang saat ini dilaksanakan pada masa pandemi COVID-19 ini. Jumlah guru dan calon guru sekolah minggu di gereja kita yaitu berjumlah 20 orang. Kegiatan sekolah minggu HKBP Depok 1 dan Arko digabung di Depok 1 selama masa pandemi COVID-19 ini, yang terdiri dari kegiatan rutin dan kegiatan non-rutin. Kegiatan rutin yaitu berbentuk pengajaran online, per horongnya yang dilaksanakan dalam bentuk rekaman atau live streaming di channel YouTube HKBP Depok 1 dan melalui Zoom meeting yang dilaksanakan setiap hari Minggunya. Pengajaran dilakukan mulai dari kelas ceria, balita, sampai ke kelas praremaja atau anak-anak kelas 2, 3 SMP, dan dilaksanakan di setiap hari Minggunya. Untuk kegiatan non-rutin Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko pada tahun 2022 ini terdiri dari parheheon, Jumat Agung, Paskah, Kebaktian Padang, Kunjungan Kasih, dan Natal yang direncanakan akan diadakan secara online maupun offline. Dalam rangka merayakan Pesta Parheheon, Jumat Agung, dan Paskah Sekolah Minggu HKBP Depok 1 tahun ini, maka kami, Seksi Sekolah Minggu, akan mengadakan rangkaian acara dengan tema Bersama Keluargaku Melayani Tuhan yang diambil dari Ulangan 6 ayat 6 sampai 9. Adapun rangkaian acara yang dilaksanakan sebagai berikut. Yang pertama, yaitu rangkaian parheheon sekolah minggu. Rangkaiannya adalah kami akan mengadakan acara Bina Iman kelas untuk adik-adik sekolah minggu kelas 5 sampai praremaja. dan sharing dengan kakak-kakak dari remaja dan naposo HKBP Depok 1 dengan mengambil subtema Siap Melayani Tuhan dengan Talentaku. Akan dilaksanakan pada hari Minggu depan, tanggal 13 Maret 2022 melalui Zoom meeting pada waktu jam 9 pagi sampai selesai. Pesertanya adik-adik kelas 5 sampai pra-remaja. Untuk kegiatan kedua, di tanggal 20 Maret kami akan mengadakan webinar orang tua dengan subtema Orang Tua Teladan dalam Kristus yang akan dilaksanakan pada 20 Maret 2022 pukul 9 pagi sampai selesai, bernarasumberkan Ibu Astrini, seorang psikolog, dan Amang Pendeta Sukanto Limbong. Beliau adalah salah satu pendeta dari HKBP yang berpusat. Dan pesertanya orang tua untuk semua anak sekolah minggu, semua kelas. Terbuka juga untuk semua jemaat kita. Yang ketiga, ibadah dan pesta puncak parheheon yang direncanakan akan dilaksanakan secara offline, yaitu hari Minggu tanggal 3 April 2022. Kami akan mengikuti mulai dari ibadah siang yang akan dimajukan mulai pukul 9 sampai selesai. Untuk orang tua kami, anak sekolah minggu, kami membuka pendaftaran untuk penampilan perayaan pada tanggal 13 sampai 20 Maret 2022. Penampilan tersebut dapat berupa bernyanyi, tortor bersama, baca puisi, TikTok Batak, pantun, dan lain-lain yang boleh ditampilkan bersama-sama dalam keluarga, orang tua, opung, tulang, anak sekolah minggunya semuanya. Dan pada hari tersebut kami akan melakukan penjualan bunga semat pada ibadah pagi dan siang. Seksi sekolah minggu di hari tersebut juga akan terlibat dalam pelayanan ibadah pagi, siang, dan sore. Pada hari ini kami juga sudah memulai penjualan silua berupa makanan yang dilaksanakan pada hari ini 6 Maret dan juga 27 Maret. Informasi lengkap pemesanan silua akan disampaikan dalam flyer terpisah dan atau dapat menghubungi guru sekolah minggu kelas masing-masing. Untuk hari ini yang sudah pesan silua nanti dapat diambil di ruang gedung serbaguna setelah ibadah siang ini selesai. Rangkaian acara yang kedua, kami akan mengadakan Jumat Agung dan Paskah. Rangkaian tersebut mulai dari lomba Prapaskah dari adik-adik kelas ceria, balita bernyanyi bersama anggota keluarganya, kelas 1 dan 2 menjelaskan lima tokoh Alkitab, kelas 3 dan 4 menjelaskan 10 tokoh Alkitab, kelas 3 sampai pra-remaja akan ada kuis Alkitab, dan kelas 5 sampai pra-remaja akan ada TikTok challenge bersama keluarga. Itu akan dilaksanakan pada 9 sampai 10 April 2022. Dan akan dilanjutkan dengan kebaktian Jumat Agung yang akan dilaksanakan secara hybrid pada hari Jumat tanggal 15 April 2022 berupa ibadah dan pemutaran film untuk adik-adik kelas ceria balita 1 dan 2, lalu kelas 3 sampai pra-remaja. Selanjutnya, kebaktian Paskah yang akan juga dilaksanakan melalui hybrid berupa ibadah dan pengumuman pemenang lomba Prapaskah yang sudah dilakukan sebelumnya pada hari Minggu 17 April 2022. Kami menyadari bahwa rangkaian acara parheheon, Jumat Agung, maupun Paskah Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko ini tidak akan dapat terselenggara dengan baik tanpa adanya dukungan dari amang dan inang semuanya. Maka dari itu, kami dari Sekolah Minggu HKBP Depok 1 dan Arko memohon kesediaan amang, inang semuanya untuk mendukung dalam doa, turut hadir dan berpartisipasi bersama dengan adik-adik kami sekolah minggu pada setiap rangkaian acaranya. Informasi lebih lanjut boleh ditanyakan kepada kami, guru-guru sekolah minggu, melalui WhatsApp di kelasnya masing-masing. Demikian informasi yang dapat saya sampaikan. Kami mohon maaf jika dalam panorangan ini ada kata-kata saya yang salah ataupun kurang berkenan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas. Amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hamu angka amang dohot hamu angka inang. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Turpuk jamita di Mingguta sadari on, di Minggu Invocavit, i ma na tarsurat di Rom bindu 10, mamungka sian ayat 8 sahat tu ayat 13, songon on ma didok di Bibelta. On do tahe didok, talpe do di ho hata i, di bagasan pamanganmu dohot di bagasan roham do. I do hata haporseaon i na hubaritahon hami. Ai malua ma ho molo diparhatopot pamanganmi Tuhan Jesus i, huhut dihaporseai roham, naung dipahehe Debata Ibana sian angka na mate. Ai roha i do porsea, asa tu hatigoran. Pamangan i do manghatindanghon, asa tu haluaon. Ai didok surat i do, ndang sipailaon nasa na porsea di Ibana. Ai ndang adong imbar ni Jahudi manang Gorik, ai sada do Tuhan i saluhutna, naung marbasabasahon sian hamoraonna tu saluhut angka na manjou Ibana. Ai malua do ganup na manjou goar ni Tuhan i. I do ianggo sahatna turpuk jamita di Minggu Invocavit. Na mandok Minggu Invocavit didok, jouonna ma ahu jadi alusanku do Ibana. On do na gabe ondolan di Minggu Invocavit sadari on, yang mengatakan bahwa orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, marhite roha, hati, gabe porsea hita jala dapotan hatigoran, marhite pamangan hita hatindanghon haporseaonta asa dapotan haluaon hita. On do na gabe ondolan di turpuk jamita sadari on, bahwa firman itu tidak jauh dari kehidupan kita. Firman itu dekat sekali dan ada di mulut kita, di hati kita. Jadi, dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Tentunya, marhite turpuk jamita sadari on, naeng manogihon hita asa tahatindanghon hata haporseaonta i, marhite haporseaon na sintong, yang keluar dari lubuk hati yang terdalam, yang kita ucapkan, kita ikrarkan dengan kesadaran penuh yang keluar dari hati yang terdalam. I do umbahen nangkin jongjong hita mandok, au porsea di Debata Ama, au porsea di Jesus Kristus, au porsea di Tondi Parbadia. Dengan mengucapkan marhite pamanganta, jala tubu i sian bagasan rohanta, dan bukan sembarangan hita manghatindanghon i. Itu harus lahir dari hati yang terdalam. Sehingga Ketika kita boleh masing-masing manghatindanghon hata haporseaonta i, berarti kita ada berdiri di hadapan Tuhan dengan memakai mulut kita sendiri, dengan memakai hati kita sendiri, menyaksikan dan mengikrarkan iman percaya kita. Makanya, ketika orang manghatindanghon haporseaonna, ndang boi diwakilhon. Ndang boi diwakilhon. Apalagi molo didok angka inanta kan, beta ma pa marminggu inna. Ah, ho ma wakilku. Ndang boi. Beribadah juga nggak bisa diwakilkan. Ingkon pribadi-pribadi do i masing-masing. Ala di peribadahan i do tasadari keterbatasanta, kekurangan kita, keberdosaan kita, dan kita hadir kepada Tuhan mengakui betapa lemahnya kita, mengakui betapa kita tidak mampu menjalani hari-hari hidup kita jika Tuhan tidak bersama dengan kita. I do umbahen ringkot di hita marminggu, beribadah, martangiang dohot manghatindanghon haporseaonta i. Menunjukkan bahwa kita betapa lemahnya. Mari kita lihat tadi dalam seruan yang mengatakan, orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Malua do ganup na manjou goar ni Tuhan i. Betul. Dalam keadaan apa kita berseru kepada Tuhan? Tentunya ketika kita dalam posisi yang sedang lemah. Ketika kita berseru kepada Tuhan, kita mengakui betapa terbatasnya kita. Ketika kita berseru kepada Tuhan, kita mengakui bahwa kita adalah makhluk yang fana, yang terbuat dari debu tanah, sehingga kita butuh Tuhan, kita butuh lawatan Tuhan, kita butuh peneguhan dari Tuhan. Maka dengan ini dikatakan dalam pemberitaan firman, kita harus senantiasa semakin melekat kepada Tuhan dan mau membuka hati, membuka pikiran, membuka telinga kita untuk dengar-dengaran akan sapaan firman Tuhan. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, adong piga-piga hal na gabe ondolan marhite turpuk jamita sadari on. Na parjolo didok, firman itu dekat kepadamu, yakni di dalam mulutmu dan dalam hatimu, di ayat 8 didok songon on. On do tahe didok, talpe do di ho hata i, di bagasan pamanganmu dohot di bagasan roham do. I do hata haporseaon i na hubaritahon hami. Firman itu dekat kepadamu, yakni di dalam mulutmu dan di dalam hatimu. Itu yang menjadi penekanan di ayat 8 i. Dalam hal ini, Rasul Paulus mau mengingatkan supaya seluruh umat percaya hendaknya mau mengatakan bahwa segala sesuatu yang telah diberitakan adalah firman iman, dan firman itu dekat dengan kita, yaitu di dalam mulut kita dan di dalam hati kita. Jadi firman itu tidak berada jauh sekali, tetapi dekat dengan kita. Melalui firman ini, Paulus menegaskan kepada jemaat dan termasuk juga kepada kita di zaman sekarang ini, bahwa firman itu tidak jauh dari kita, amang inang. Firman itu dekat sekali, bahwa firman itu berada di mulut kita, berada di hati kita masing-masing. Jika firman itu dekat dengan kita, di mulut dan di hati kita, maka sesungguhnya keselamatan itu pun dekat dengan kita. Amin. Jika kita mengatakan bahwa firman itu dekat dengan kita, firman itu adalah keselamatan kita, dan firman itu sudah diwujudnyatakan di dalam Yesus Kristus sebagai juru selamat kita, maka kita yang beriman kepada-Nya tidak jauh dari Tuhan. Firman itu sangat dekat, maka firman itu dinyatakan di tengah-tengah kita melalui Yesus Kristus. Orang percaya harus senantiasa dekat dengan firman Tuhan. Kita tidak boleh tidak mau mendengarkan firman Tuhan. Kita harus dekat dengan firman Tuhan, karena dengan firman-Lah Allah menciptakan segala sesuatu yang tidak ada menjadi ada. Dengan firman-Lah Allah menjadikan kehidupan di dunia ini. Dengan firman-Lah Allah menyatakan keselamatan dan diwujudnyatakan melalui pribadi penyelamat, yaitu Yesus Kristus, Juru Selamat kita. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, yang kedua yang mau dikatakan dalam pemberitaan firman di ayat 9. Ai malua ma ho, molo diparhatopot pamanganmi Tuhan Jesus i, huhut dihaporseai roham, naung dipahehe Debata Ibana sian angka na mate. Dalam ayat ini mau dikatakan, jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu, maka kamu akan diselamatkan. Kita akan beroleh keselamatan jika kita mengakui dengan mulut kita dan mengimani bahwa Yesus Kristus adalah Juru Selamat kita. Itu harus kita nyatakan di dalam hati kita, di dalam pamanganta. Rasul Paulus mengingatkan jemaat dan juga kita, jika kita mengakui dengan mulut serta percaya bahwa Yesus adalah Tuhan, lalu percaya juga dalam hati kita bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka keselamatan Tuhan berikan kepada kita. Keselamatan di dunia dan di akhirat. Keselamatan di dunia, kita akan beroleh hati yang damai dan tenang. Kita tidak akan lagi mengalami ketakutan dan kekuatiran yang berlebihan, karena kita percaya Tuhan selalu ada menolong kita, memampukan kita melalui setiap masa-masa sulit yang kita hadapi. Kita akan diselamatkan, kita akan dibimbing dengan Yesus Kristus sebagai penyelamat kita. Dan keselamatan kekal juga Tuhan anugerahkan kepada setiap orang yang percaya kepada-Nya. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, tentunya ketika kita mengalami masa-masa sulit, masa-masa kritis, kita mengalami pergumulan-pergumulan yang belum dapat terpecahkan hingga pada saat ini, mari berseru kepada Tuhan. Minta petunjuk dan hikmat kepada Tuhan, supaya kita boleh dimampukan untuk melalui setiap masa-masa sulit itu. Hendaknya kita selalu mengandalkan Tuhan dalam setiap perjalanan kehidupan kita. Hendaknya kita mengandalkan Tuhan daripada hanya mengandalkan pikiran dan akal kita. Halojaon sambing do molo holan pikiranta, molo holan hutokhutokta, molo holan rohanta yang selalu kita patujolo di dalam menjalani kehidupan. Kita akan menjadi orang yang lelah, capek sendiri. Maka dengan itu, ketika kita mengakui keterbatasan kita, ketidakmampuan kita, datanglah kepada Tuhan. Berserulah kepada-Nya, akuilah bahwa kita tidak mampu melakukan apa pun tanpa Tuhan semata. Amang inang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, Di dalam pemberitaan ini, di ayat 10 i didok dalam bahasa Indonesia, "Sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan." Yang menjadi pertanyaan bagi kita, apa yang harus kita akui dalam pemberitaan ayat ini? Aha do na naeng tahatindangkon marhite ayat on? Tentunya kita harus mengakui bahwa Yesus adalah Tuhan. Jadi bukan seperti orang-orang lain yang mengatakan Yesus itu adalah manusia. Ya kan? Tetapi kita orang percaya, umat Kristen, harus dengan lantang mengatakan Yesus adalah Tuhan. Itu pengakuan penuh. Lalu apa yang harus kita akui lagi? Bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati. Dan yang kemudian dikatakan, Yesus adalah Juru Selamat. Ketiga hal inilah yang harus kita akui dan yang harus kita saksikan melalui hati kita, melalui mulut kita. Kita harus mengakui Yesus adalah Tuhan, kita harus mengakui bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, dan kita harus mengakui bahwa Yesus adalah Juru Selamat. Juru Selamat siapa? Juru Selamat saya dan amang inang semuanya. Ini harus kita akui dengan iman. Melalui renungan minggu ini, mengajak kita memaknai pengakuan iman kita kepada Tuhan, bahwa Dia adalah Tuhan yang menolong kita. Dia adalah sumber kehidupan kita. Ketika Tuhan telah menolong dan membebaskan kita, memampukan kita melakukan setiap perbuatan baik, maka itu bukan karena kuat dan hebat kita, tetapi karena kuasa Tuhan yang dinyatakan melalui pribadi kita. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, bukankah itu juga tadi yang sudah kita baca dalam epistel di 5 Musa, bindu 26 ayat 6 sahat tu ayat 10 i? Bahwa betapa lemahnya umat Tuhan pada waktu itu di Mesir. Mereka diperbudak, tetapi karena kasih karunia Tuhan, mereka dibebaskan dan diselamatkan. Pengakuan kita bahwa Tuhan adalah sumber kehidupan kita, penolong kita, dan penyelamat kita, itu harus kita akui dalam kehidupan kita. Inang amang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, yang ketiga yang mau dikatakan dalam pemberitaan ini, di ayat 10 dohot ayat 11. Ai roha i do porsea, asa tu hatigoran, pamangan i do mangkatindangkon, asa tu haluaon. Ai didok surat i do, ndang sipailaon nasa na porsea di Ibana. Dengan hati orang percaya dan dibenarkan, dan dengan mulut orang mengaku dan diselamatkan. Rasul Paulus mengatakan bahwa dengan hati kita dibenarkan dan dengan hati kita menyaksikan iman kita dan kita dibenarkan, lalu dengan mulut kita mengaku dan diselamatkan. Ada dua bagian tubuh yang dipakai dalam pemberitaan ini, yaitu hati dan mulut. Hati memproses apa yang didengar, apa yang dilihat, dan apa yang dirasakan. Lalu mulut mengucapkan dan memberitakan. Apa yang didengar? Firman Tuhan. Apa yang dilihat? Karya Tuhan. Apa yang dirasakan? Lawatan dan penyertaan Tuhan. Maka dengan semua yang kita alami dalam kehidupan ini, amang inang yang dikasihi Tuhan, kita akan menyaksikan, mengucapkan iman percaya kita kepada Tuhan bahwa Dia adalah Juru Selamat kita yang hidup. Itu yang menjadi kepastian. Kita harus mengakui bahwa Dialah Juru Selamat kita, Juru Selamatku, Juru Selamat amang inang, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Itu harus keluar dari hati dan kita imani. Sebab setan pun mampu mengatakan dan mengakui bahwa Yesus itu adalah Juru Selamat. Tetapi dia tidak akan mampu mengatakan bahwa Yesus itu adalah Juru Selamatku, sebab dia mengucapkannya hanya sebatas pengetahuan sambing. Setan i ndang boi, ndang olo imana mandokkon bahwa Yesus itu adalah Juru Selamatku, nggak pernah dia katakan itu. Karena yang dia ucapkan itu berasal dari pengetahuan yang dia tahu, tidak dari hati. Tetapi orang percaya harus mengatakan, "Yesus Kristus adalah Juru Selamatku." Maka ketika kita mengatakan dan mengakui dengan iman bahwa Yesus adalah Juru Selamat, nggak ada lagi kita boleh takut, khawatir, gelisah berkepanjangan. Sehingga kita dikungkung dan dirongrong oleh rasa khawatir kita. Amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, orang percaya harus mengakui dengan mulut dan dengan hati yang terdalam bahwa Yesus adalah Juru Selamat kita yang hidup. Orang yang mengakui kemahakuasaan Tuhan Allah tidak akan dipermalukan. Tidak akan dipermalukan orang-orang yang mengandalkan Tuhan. Tidak akan pernah dipermalukan orang-orang yang hidup dalam kebenaran firman Tuhan. Tetapi Tuhan akan menjadi pembelanya. Tuhan akan selalu menyatakan kebenaran yang dihidupi oleh orang-orang benar. Yang benar akan dinyatakan oleh Tuhan melalui pribadi kita yang mau melakukan setiap perbuatan yang benar. Tuhan tidak akan mempermalukan hamba-hamba-Nya. Tuhan tidak akan pernah mempermalukan orang-orang yang mau memberi hatinya untuk melayani Tuhan dengan kesungguhan hati. Ini yang harus kita imani dan yang kita syukuri, bahwa kita punya Tuhan yang selalu ada untuk membela kita. Amang inang yang dikasihi Tuhan, maka firman Tuhan yang kita imani adalah firman yang pasti. Firman Tuhan tidak pernah berubah. Alkitab mengatakan bahwa siapa yang percaya kepada Dia, bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan kita, maka ia tidak akan dipermalukan. Barang siapa percaya kepada-Nya bahwa Kristus Yesus adalah Anak Allah Bapa yang bertakhta di sorga, Tuhan kita, Mesias dan Juru Selamat kita, maka ia akan diselamatkan dari hukuman dosa dan maut. Ini yang menjadi kekuatan dan perenungan bagi kita. Oleh karena itu, biarlah kita tetap mengakui Dia sebagai Juru Selamat kita yang hidup. Yang keempat, yang mau dikatakan dalam pemberitaan firman Tuhan di ayat 12. Ai ndang adong imbar ni Jahudi manang Gorik. Ai sada do Tuhan i saluhutna, naung marbasabasahon sian hamoraonna tu saluhut angka na manjou Ibana. Di sini mau ditekankan bahwa tidak ada perbedaan di hadapan Tuhan. Dos do hita saluhutna. Tuhan tidak pernah membeda-bedakan umat yang dikasihi-Nya. Tuhan tidak pernah memandang suku, ras, agama, kaya, miskin, orang benar, orang berdosa, orang kaya, orang miskin, orang papa, dan yang terlantar. Semua sama di mata Tuhan. Semua sama-sama beroleh kasih karunia dan kemurahan hati Tuhan. Sekarang tergantung bagaimana kita boleh menerima kasih karunia Tuhan itu sendiri. Tuhan tidak pernah membeda-bedakan. Oleh karena itu, jika Tuhan saja tidak pernah membedakan manusia, kenapa ingkon adong parbolat-bolaton? Kenapa harus ada orang-orang yang membeda-bedakan? Ai ho do kaum on, ho do on, ho on, on. Maka dengan ini harusnya kita satu di dalam Tuhan. Saling mengasihi karena Tuhan tidak pernah membedakan siapa pun. Maka kita harus meneladani Yesus Kristus yang merangkul seluruh umat. Seluruh suku bangsa dikasihi oleh Tuhan. Maka dengan itu, jangan ada di antara umat Kristen yang membeda-bedakan satu dengan yang lain. Yang kelima, firman Tuhan mau katakan di ayat 13 i. Ai malua do ganup na manjou goar ni Tuhan i. Orang yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan. Ini tadi sudah kita dengarkan secara bersama-sama, bahwa orang-orang yang berseru kepada Tuhan berarti dalam seruannya dia yakin bahwa Tuhan mampu dan mau menolongnya. Bahwa kita percaya dalam seruan-seruan yang kita sampaikan kepada Tuhan, di dalam kesungguhan hati, di dalam keberimanan kita, kita percaya bahwa Tuhan mampu menolong kita. Bahwa Tuhan akan senantiasa menyatakan kasih karunia-Nya kepada kita. Ketika kita boleh berseru kepada Tuhan, kita meminta di dalam kesungguhan hati supaya kita diselamatkan, supaya kita ditolong, supaya kita dikuatkan, supaya kita dituntun di jalan yang Tuhan kehendaki. Itu juga yang dikatakan dalam Yeremia 33 ayat 3 mengatakan, "Berserulah kepada-Ku, maka Aku akan menjawab engkau dan akan memberitahukan kepadamu hal-hal yang besar dan yang tidak terpahami, yakni hal-hal yang tidak kau ketahui." Jala di buku Ulaon ni Apostel 2 ayat 21 didok songon on, "Jadi disi ma malua ganup na manjou goar ni Tuhan i. Barang siapa yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan." Maka dengan ini, amang inang yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, biarlah kita sebagai umat Kristen dengan iman yang kita boleh pegang dan hidupi, kita akan dimampukan, kita akan diselamatkan, dan kita akan beroleh kemurahan hati Tuhan. Bukankah itu juga ketika orang-orang lumpuh, orang-orang tuli, orang-orang yang bisu berseru kepada Tuhan dengan mengatakan, "Yesus, Anak Daud, tolonglah kami. Yesus, Anak Daud, selamatkanlah kami. Yesus, Anak Daud, sembuhkanlah kami." Ini yang menjadi seruan kita dalam perjalanan hidup hari ini, esok, dan untuk yang akan datang. Mari serukan kepada Tuhan, minta supaya Tuhan menolong kita untuk menjalani kehidupan, supaya Tuhan memberikan keselamatan kepada kita, supaya Tuhan menyembuhkan kita dari sakit penyakit, dari rasa sakit, dan dari rasa lain yang kita hadapi di hidup ini. Amin. Martangiang hita. Mauliate rohanami di Ho ale Tuhan. Dipasupasu Ho ngolunami sahat ro di tingki on. Dilehon Ho hahipason, dame ni roha, jala sonang ni roha. Mauliate ma Tuhan, nunga marsaringar hataM di tongatonga ni peribadahannami. Antong sai Ho ma na patoguhon roha nang haporseaonnami, mangurupi hami laho mangkangoluhon hataMi, asa boi hami Tuhan, togu haporseaonnami tu Ho, jala boi hami mandalani ariari ni ngolunami di bagasan hasintongan ni hataM dohot di bagasan pasupasuM. Ale Tuhan, jolma na gale do hami, gok dosa pangalaosion. Tung asi ma roham di hami. Sesa ma dosa pangalaosionnami i, asa tama hami di jolom. Ale Amang na basa, di bagasan tingki on, mangido mangelek hami tu adopanmu, di saluhut gulmit ni ngolunami, di saluhut angka parsorion na huadopi hami, angka pergumulan-pergumulan na manosak ateate nang pingkiran. Hupasahat hami ma i gomos tu tanganmu. Lehon ma saluhut na uli na denggan, dame ni roha dohot torang ni pingkiran, urupi lehon gogo di hami, laho menyelesaikan saluhut angka pergumulannami i. Ale Amang, di bagasan tingki on, mangido martangiang hami tu Ho. Di saluhut ruas ni huriam na di bagasan hagaleon ni pamatang siala ni parsahiton. Pasupasu ma saluhut ruas ni huriam na peak di podomanna, na dirawat di rumah sakit, nang na dirawat di bagas, nang na sedang isolasi mandiri. Ale Tuhan, ampehon ma tanganmu na sun badia i. Pasupasu ma Amang R. Panjaitan, Mei Siahaan, A. Simanjuntak, Nyonya Tambunan boru Sipahutar, Hulman Manullang, Amang Sintua P.P. Aritonang, Cleo Bintang B. Aritonang, sude keluarga, rap dohot sude keluarga, nang Amang Sintua K.M. Pardede, dohot Inang Anita boru Simatupang, Leonel Pardede, Gabriel Pardede, Amang Doktorandus D.J. Pardede, Widya Putra S. Pardede, Ulises Simanjuntak, Binsar Siagian, Nur Kirce boru Manurung, Elvan Freddy Marpaung, Marta boru Hutabarat, Amang Sintua M. Sitinjak, Amang Sintua Saut Naiborhu, Amang Sintua S. Sigalingging, Reinhard S. Sihombing, dohot amang uluannami, Amang Pendeta D.J. Sirait. Tuhan, asi ma roham di nasida. Ampehon ma tanganmu na sun gogo na sun badia i, bolongkon nasa sahit na marlongkotan di pamatang nasida. Pasupasu ma angka sipanganon siinumon, obat-obatan nang vitamin, asa i ma gabe pangalapan gogo ni nasida marhite Ho, dohot hahipason na sempurna. Asi ma roham di nasida ale Amang. Nang di ruas ni huriam na sihol marianakhon. Tuhan, tung Ho ma na mamasumasu saluhut keluarga na so dapotan keturunan dope sahat ro di sadari on. Tuhan, asi ma roham. Pasupasu ma bortian. Pasupasu ma nasa saluhut angka usaha-usaha medis yang telah dilakukan oleh keluarga. Tuhan, lehon ma angka keturunan di tonga-tonga ni ruasmu naung dipasupasu Ho, anak dohot boru, asa singkop las ni roha nasida di tonga-tonga rumah tangga nasida. Ale Tuhan, di saluhut ruasmu na di bagasan pergumulan na so dapotan karejo dope, Tuhan, buka ma dalan, buka ma parkarejoan na dumenggan di saluhut ruasmu. Unang adong nanggo sada na gabe pengangguran. Lehon ma dalan ale Tuhan, lehon ma parkarejoan na dumenggan i di saluhut ruasmu, asa singkop las ni roha nasida, jala asa boi nasida segala kebutuhan-kebutuhanna tercukupkan dengan baik. Ale Tuhan, pasupasu ma ruasmu, sian mulai dakdanak remaja, sekolah minggu, naposo, natua-tua, sahat ro di na lansia. Tung Ho ma Tuhan na mamasumasu, mandongani, arian nang borngin, padao sian parmaraan, padao sian parsahiton. Ale Tuhan, di bagasan minggu sadari on, naeng hupabangkit hami ma angka parhobas na mangalehon roha nang pikiran dohot tenaga, i ma angka panitia pengadaan kendaraan di tonga-tonga ni huriam on. Antong Tuhan, sai Ho ma na mangalehon gogo di amanami inanami, na naeng dilantik di bagasan minggu on. Nang saluhut ruas ni huriam, di amanami inanami na naeng manjalo ulos hatuaon, siala marulang tahun nasida gonop 70 taon on. Tuhan, pasupasu ma natuatuanami on, lehon gogo, lehon hahipason, jala sai lam gandai ma las ni rohanasida di pardalanan ni ngoluna, tarlumobi di na paihutihut saluhut angka pinorparna. Tung Ho ma Tuhan na mamasumasu amanami inanami saluhutna. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, na husombahon hami tu Ho, marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di hamu amanami inanami na hinaholongan, marende hita sian Buku Ende nomor 764 ayat 1 dohot udutna, huhut tapasahat ma peleanta na dumenggan tu adopan ni Debata. Marende hita. amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Nuaeng masuk ma hita tu acara pasahathon ulos hatuaon di angka ruas ni huria na marulang tahun pa-70 taonhon. Di bagasan Minggu sadari on, hujou hami ma tu jolo, asa ro tu jolo, i ma na parjolo, Inanta Rusmaniar boru Gultom, NIR 50, WIK Philadelphia. Na paduahon, Amang Bonar Toni Sirait, NIR 367, WIK Galilea. Na patoluhon, Inang Nyonya Sintua S. Limbong Basaria boru Sitanggang, NIR 454, WIK Laodikia. Na paopathon, Amang Makdin Simarmata, NIR 945, WIK Laodikia. Songon hata ni Debata, hudok ma tu hamuna amanami, inanami na marulang tahun pa-70 taonhon dohot manjalo ulos sadari on. Didok di hata ni Debata, di tangan siamun do ganjang ni umur, jala di hambirangna do hamoraon dohot hamuliaon. Tongon tahe denggan basa dohot asi ni roha mangihut-ihut ahu saleleng ahu mangolu, jala dung mulak ahu masuhangku ma bagas ni Jahowa saleleng-lelengna. Sai parrohai ma hami mamilangi angka ari-arinami, asa dapotan roha na bisuk hami. I ma hata ni Debata na boi hupasahat di bagasan tingki on, jala hupasahat hami ma ulos hatuaon di hamu amanami, inanami, boi ma didampingi hami di bagasan tingki on. Sai Tuhan Debata ma mamasu-masu hamu amang inang, dilehon ganjang ni umur, dilehon hahipason, ditambai silas ni roha, jala Debata mangurupi mamasu-masu saluhut angka pinomparmu. Amin. Mari amang. Sada-sada ma hita, son. Di sini, Mang. Daong. Songon i ma na boi hupasahat hami marhite-hite hurianta, sai tongtong ma Tuhan Debata mamasu-masu amang dohot inang, sahali nai hupasahat hami, selamat ulang tahun, Tuhan Jesus memberkati. Horas. Mulak ma amang inang tu undulanna. Nuaeng, masuk ma hita tu acara pelantikan panitia pengadaan kendaraan bermotor operasional Huria HKBP Depok 1, Resort Depok, marende ma hita. Ro ma tu jolo angka panitia. Lehononmu gogo, lehononmu gogo, dohot tu ngolu-ngolu di banua ginjang na sonang. Sai hutodongku Jesus, sai hutodongku Jesus, sai hutodongku Jesus, huihuthon Jesus Tuhanki. Ruas ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, di parmingguonta sadari on paojahon ma panitia pengadaan kendaraan bermotor operasional HKBP Depok 1. Domu tusi tabege ma dijahahon surat keputusan pengangkatan ni nasida na dijahahon sekretaris huria. Surat keputusan nomor 030/0202/280401/III/2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Depok yang berkedudukan di Jalan Cendrawasih nomor 1 sampai dengan 3, Depok Jaya, Kota Depok, Jawa Barat, menimbang: Pertama, ketetapan Rencana Induk Pengembangan Pelayanan atau RIPP HKBP Depok 1 2018 sampai dengan 2027 yang menetapkan kegiatan-kegiatan strategis dalam upaya pencapaian misi dan visi huria, di antaranya poin I nomor 15, kunjungan rutin pendeta ke rumah-rumah jemaat. Kedua, perlunya sarana pendukung pelaksanaan kegiatan-kegiatan strategis. Mengingat ketersediaan kendaraan bermotor operasional huria yang ada pada saat ini yang masih terbatas, memutuskan menetapkan nama-nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan ini sebagai panitia pengadaan kendaraan bermotor operasional HKBP Depok 1 dengan ketentuan tugas sebagai berikut. Satu, melaksanakan tugas pelayanan sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen ketiga. Dua, menetapkan strategi dan melaksanakan kegiatan pengumpulan dana yang diperuntukkan dalam pengadaan kendaraan bermotor operasional huria. Ketiga, bertanggung jawab kepada pimpinan jemaat. Keempat, surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkan pada hari ini, Minggu 6 Maret 2022, sampai dengan selesainya pelaksanaan pengumpulan dana selama kurun waktu yang berakhir pada tanggal 31 Agustus tahun 2022. Demikian surat keputusan ini dibuat. Bilamana ternyata di kemudian hari ada terdapat kekeliruan di dalam surat keputusan ini, maka akan ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Depok pada hari tanggal Minggu 6 Maret 2022. Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait, S.Th., ditandatangani. Lampiran surat keputusan nomor 030 0202 280401 Angka Romawi 3 tahun 2022 tentang panitia pengadaan kendaraan bermotor operasional HKBP Depok 1 Resort Depok. Penasehat, Pendeta Jackson Sirait, S.Th., Pendeta Resort. Ketua, Sintua A. Sidauruk. Wakil Ketua, Sintua E. Siburian. Sekretaris 1, Sintua P. Aritonang. Sekretaris 2, Herwin Gultom. Bendahara, Sintua A. Siahaan. Bidang dana, Ketua, Sintua S.M. Simorangkir. Koordinator 1, Daniel Lumbantoruan. 2, Yudika Gultom. 3, Sintua B. Sihombing. 4, Sintua T. Sibarani. 5, Sintua B. Lumbangaol. 6, Sintua R. Sitorus. Ditetapkan di Depok pada hari tanggal Minggu 6 Maret 2022. Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait, S.Th., ditandatangani. Demikian surat keputusan kami bacakan. Hamuna angka dongan, panitia pengadaan kendaraan bermotor operasional HKBP Depok 1, nunga dibege hamu surat keputusan taringot tu pengangkatan dohot ulaon siradotanmuna di hurianta. Siala ni i, di adopan ni Tuhanta dohot ruas na pungu dison, na manungkun ma ahu nuaeng di hamu, na rade do hamu paojahon manang lantihon gabe panitia pengadaan kendaraan bermotor operasional HKBP Depok 1? Na rade do rohamuna mangaradoti nasa ulaon na pinasahat ni hurianta tu hamu, songon na diaturhon di aturan dohot peraturan ni HKBP? Molo naung sada rohamuna mangoloi saluhutna i, tangkas ma alusi hamu. Antong, di hamuna angka dongan na pinillit ni Tuhanta marhobas gabe panitia pengadaan kendaraan bermotor operasional HKBP Depok 1 on, di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, hupabangkit ma hamu marhobas mangaradoti nasa ulaon na pinasahat ni Tuhanta tu hamu. Sai dipatau jala dipargogoi Tuhanta ma hamu mangaradoti nasa ulaon na pinasahat tu hamu sadari on, asa marsangap Debata jala taruli pasupasu sandok ruas ni Tuhanta. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, nunga hupabangkit hami di tongatonga ni huriam on, i ma angka panitia na naeng marhobas, panitia pengadaan kendaraan bermotor di tongatonga ni huriam on. Antong sai Ho ma na mangurupi nasida. Lehon gogo, lehon hahipason, pasupasu ma gulmit ni ngoluna. Jala pasupasu ma nang saluhut ruasmu, asa boi hami saling mendukung, mendukung program dohot mendukung pangulaon nasida. Jalo ma Tuhan tangiangnami on, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Menghadap hu ruas, Amang. Hamuna ruas ni hurianta, tajangkon ma nasida marhobas di tongatonganta, jala tatangiangkon ma nasida asa margogo mangaradoti sude ulaon i. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 758, hundul ma hamu amang panitia. Marende hita sian 758 ayat 1 sahat dohot ayat 3, jongjong ma hita saluhutna. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jala jalo hamu ma pasupasu na sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Amen. Di hamu amanami, inanami na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, hami angka pelayan na marhobas di ibadah Minggu sadari on, yang berasal dari kelompok manang wijk Kolose, pasahathon selamat hari Minggu, Tuhan memberkati. Horas.